Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Split 7 Vlog. Kali ini saya mau bike check sepeda road bike saya. Ini di depan saya ini. Ini road bike rakitan saya sendiri, sesuai ukuran saya sendiri. Material frame besi. Ini saya bangun sejak tahun 2019. Nyicil teman-teman. Oke teman-teman, mulai dari dropper dulu. Dropper itu pakai SV Mono, materialnya alloy, cukup ringan. Ini ukuran oversize dengan dibalut bar tip motif karbon yang cukup grip ya di tangan, enggak licin. Ini ukuran lebar 40-an lebih mungkin, sesuai bahu saya. Terus kita ke sini ke drifter pakai apa ya mereknya, R8 mungkin, iya, Wake R8. Ini beli di AliExpress. Ini 8 speed, 2 kali 8 speed, yang kiri 2 speed. Ini cara mengoperasikannya. Ini untuk menaikkan gigi, ini untuk menurunkan. Ini dapat di AliExpress sepasang 650 mungkin ya, lupa saya, sudah lama ini. Terus kita menuju ke sini, ke stem ini merek Sito oversize, ukuran 11 cm. Ini aku tambahin ring guys, biar agak tinggi sedikit, 1 ring cuman. Ini pakai adapter stem, kalau nggak pakai adapter stem nggak bisa. Ini soal kan ukuran yang besar. Turun, mulai ke fork ini saya beli di Kediri, pesan. Ini juga besi nih. Ini ukuran berapa ya? Ya lumayan ringan lah. Beli di harga 325. Custom. Terus ini pakai rim brake, mereknya apa itu, Radius. Sudah lama ini. Cukup pakem guys, masih awet. Sering saya gunakan di turunan-turunan yang curam ini, tapi sampai sekarang masih aman aja. Terus ini saya ban menggunakan Continental Ultra Sport 3. Bannya itu Kevlar, tidak ada besi, tidak ada karet, apa itu, jaring-jaring yang besi itu. Jadi rasanya di aspal itu empuk banget, padahal tekanan udaranya di dalam itu keras, tapi enak buat ngebut, ringan juga. Ini wheelset pakai Cosmic Elite. Bahannya alloy,
Ini aku beli dulu 3.200.000 mungkin, kurang lebih itulah. Ini dengan spok ini jumlahnya 20. Sudah pipih ini, sudah pipih. Terus profilnya 40 mm, ini 40 mm, cukup ringan guys, buat sprint oke, buat nanjak juga ringan. Ini aku sudah pakai selama hampir setahun mungkin. Terus ini hubnya, hub depan itu juga Mavic Cosmic, sudah bearing, ini loncer banget. Terus GR nya ini. Terus kita kembali ke atas. Frame-nya itu besi. Ini repaint saya sendiri, repaint ala kadarnya. Ini frame rakitan saya, aslinya itu frame Taiwan, tapi sudah saya potong. Sini sudah saya potong, saya pendekkan. Terus jarak antara ini sama ban sudah saya pepetkan. Pokoknya ini sudah saya rubah lah. Gitu. Ini tempat foto, tapi ini saya nggak pakai. Saya pakai untuk alat perlengkapan sepeda. Saya pasang dua. Ini yang satu buat minum, tempat botol minum. Yang satu buat alat perlengkapan. Terus turun lagi ini ke FD saya pakai Shimano Claris. Ini mumpung ada promo kemarin di AliExpress, saya dapat murah. Ini dapat 80.000 mungkin. Ya lumayan lah, daripada pas harga mahal. Harga aslinya sekitar 200-an lebih mungkin. Nih, crank saya menggunakan Avan 5339. Ini sebenarnya buat sprint. Crank besar ini, tapi sering saya buat nanjak. Ya cukup nyetreng sih sebenarnya. Bukan untuk tanjakan. Rantai saya menggunakan rantai biasa mungkin, yang murah-murah ini. Terus ini rim brake juga pakai radius. Belakang sama, ban pakai Continental Ultra Sport 3. Wheelset pakai Cosmic Elite 40 mm, masih menggunakan rim brake ini. Jari-jari atau spoke sama, sudah pipih, jumlahnya 20. Ini turun lagi ke sprocket. Sprocketnya pakai 1136. Maksa banget ya, 1136. Ya buat jaga-jaga lah kalau nggak kuat di tanjakan yang tinggi. Ini sprocketnya saya pakai Pacific. Itu hubnya sudah kaset, Mavic juga sudah bearing. Tuh, terus turun lagi ke ini RD.
RD pakai Shimano Tourney ya, pakai murah-murahan lah. Ini belinya juga dulu satu persatu nyicil guys, ekonomi bawah. Oke, ini tampilan sepeda saya dari belakang. Nah, ini seat postnya alloy, murah ini. Ini saddle saya menggunakan merek Pacific. Ini keras banget guys. Maklum lah, murah ini. Saya rasa kurang empuk kalau buat perjalanan jauh, itu sering panas. Untung di celana saya ada, di beefnya ada busanya, jadi ya kebantu itu. Oke, terus yang itu apa itu, yang ini saya pakai BB kotak, bottom bracket yang kotak. Ini ya sudah bearing. Terus ke pedal saya pakai klit, ini dulu dapat harga 430 sepasang. Saya menggunakan klit ini biar enak aja lah, biar enggak, kalau buat kenceng itu enggak lepas-lepas. Ini tampilan dari depan. Itu sekilas bike check sepeda road bike saya yang saya rakit sejak tahun 2018. Oke, jika mendukung channel saya, klik like, subscribe, dan komennya ya, serta nyalakan lonceng pemberitahuannya biar mendapatkan video-video saya terbaru. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di vlog saya berikutnya.